Cut. Ya, kan. Apa dah, kan? Malè ekspresinya biar kau. Arapa mè' tonton sapèdana? Tang helm èlang, rè. Oh, helm sè talbu, Roy. Cut. Oh, ya, dia mari ngakak, apa lagi salah mari kaping, kok. Deh, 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 Taib, deh, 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 kasihan. Oh, iya. Anjir. Mari ngakan. Bânnè HP, nah. Ngakan, teh. Lanjut. Kok sadar? Teng kampong apa, Cuk? Nèka alè agredeg deh, kalau begitu. Oke. Nggak nyari, saya kintar kena kok. Saja, saja, salah masuk ya. Beda lah, beda karakter. Kalau ini jadi beda, iya, kok. Aduh, ya Allah, mati nih, kaset tuh, nah. Roll kamera, kamera, roll kamera, action. Langsung. Arè tempowan video lo arapa? Tempowan video kok juga. Ri. Langsung biru, ah. Jadi kok boleh? Roll kamera, action. Mutur. Mesem. Yo, deh, ya, deh, banyakan gede, iya, no. Anu, bom meledong, Sun. Apa namanya? Itu. Iya. Meledong, no. Iki nale asli beli ada hede di ruah, ora Oh, iya. Ini nyari kesabar. Oh, action. Jadi nyari kesabar ya. Kok tak dentian tangan? Saparepon nang ana' ngombar bilang. Action, action. Gila. Iya. Mungkin ke tetangga kok nyari kiye ke ini nyaman. Tetangga. Pella sebulan sekitaan mangkat ka Arab. Oke, ribuan gitu. Nanti ngapain nanti nak? Oke, tuntas lah. Kale, kale. Terus sampai gila, as nampak lengala. Rekod. Ya, aja, oke. Ah, ya. Lagi ngisor lu, Kak. Oke, ini. Yuk, ayo lagi. Orèng amella sebelum mangkat ke Saudi Arabia. Iya. Arab. Ollè. Hah? Ollè. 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 Oke, lanjut. Oh, di tang, tang, tang. Enjâ' lo, Safir, ya. Kamera. Action. Niat. Berjasa helm, bro. Lah, kok bedheng kapir ya. Peneng aja, peneng aja. Apa karena? Ya, kayak bulan ini lagi, lo kata, enak, enak. Ayo, wah, lalu kena, cuma rokok, rokok. Jauh, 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 beri, nah. Mula janji lagi, lagi. Enjâ', teh. Maksud. Tang-mentang helm ghânteng. Ngericis mulus, cè' ghâmpang. Wah. Jadi saya ulang boleh, saya anu juga. Manjel anjir. Rèken anu, nerangake. Tapi jâ helm tus-tus è kan di tangan. Iya. Cara mandhâp ya, Kak? Iya, tetep. Lengkap. Pokoknya itu aja, ada cara hidup menyampaikan. Ah. Udah, udah. Cane itu sih, pokoknya lanjut gitu. Rasa. Action. Tat, masa langsung masuk, ah? Ada dia. Iya kan lemari gila. Mari dari tina itu gila. Tapi ada anu aja, bânnè mesem lah ya, rèken cè' lo itu. Kok tak kasih? Enjâ', teh. Arapa èlang? Katona sarèndhâ iyâ kita nyaki beda. Dulat.